Mis töövahendid on nüüd kokku koondatud siis riba peale? Alustame siit vasakult poolt, homebaanist. Need on siis jaotatud omakorda alamtahvliteks. Siin on siis näha meil View, Workspace, Search ja Assistance. Kui alustame siit vasakult poolt servast, siis homebaani peal on olemas nupp Full Screen, mis võimaldab meil mudelit vaadata ilma igasuguste lisamenüüdeta ja saame siin siis seda navigeerida, pöörata näiteks. Suurendab mudeli ala. Escape klahviga võin siis minna sellest käsust välja. Nüüd kui ma olen leidnud endale huvitava vaatenurga, ma võin seda soovida näiteks kasutada mõne slaidi peal. Võibolla kopeerida seda mõnda tekstidokumenti. Siis selleks on olemas siin nupp Copy Current View ja kui klikin sellel Copy Current View nuppu peal, siis talletatakse mulle see hetkel aktiivne vaade vahemällu ja saan seda sealt siis kleepida näiteks mõnda tekstidokumenti. Võtan lahti siin tekstitöötlustarkvara ja nüüd lihtsalt piisab, kas siis võtan menüüst Edit Paste või panen Ctrl V ja tuleb mul pilt siia hoobilt sellest tarkvarast vahemälust lehe peale. Nii et selles mõttes üsna mugav nupuke. Nüüd järgnevalt edasi minnes me leiame, et siin on olemas ka töövahendid, mis võimaldavad mudelit pöörata, vastavalt siis vaatesuunale, front, back, top, näiteks võtan siit top, aga see parempoolne kubikruubik siin siis asendab neid samu töövahendeid. Nii et mina isiklikult tunnen ennast mugavamalt selle paremal pool selle kubikuga. Seejärel on siin olemas nupp Shaded, mis siis võimaldab meil määrata, kas seda 3D mudelit näidatakse joongraafilisel kujul või siis koos materjalidega või värvitoonidega. Nii et Shaded on see, mis hetkel on siin aktiivne. Kui ma võtan siit aga Edges Only, siis ma näen seda mudelit nüüd joongraafilisel kujul. Mudel paistab täielikult läbi. Ja mõnel juhul on lihtsalt see vajadus, et niivisi mudelit esitada, kontrollida näiteks. Ja kolmas valik on Shaded with Edges. Siin me näeme, et meil on värvitud kujul see mudel, aga me näeme ka millistest tahkudest koosneb see üksik 3D objekt, kui me vaatame näiteks seda katus siin, see on jagatud siin kolmnurkadeks ja need kolmnurgad olid siis näha ka hetkel, kui oli siin valitud lihtsalt Edges Only. Aga kuna siin nad alumiste objektide jooned tulevad ka esile, siis ei ole need nii selgelt loetavad. See Shaded ja Edges juures on võimalik näiteks 3D mudelite juures paremini aru saada, et kas kuskil on mõni valesti pööratud nurk või tahk. Üldjuhul siis Shaded on see, mida tava võtmes kasutan. Show Markups, see on mõeldud nüüd selleks, kui me hakkame joonist juba kommenteerima ja kas neid kommentaare näidatakse või mitte. Antud hetkel siia joonisele ei ole neid lisatud, seetõttu me tuleme selle juurde hiljem tagasi. Läheme edasi. Workspace. Workspace on niinimetud töökeskkond ja töökeskkond määratleb, mismoodi me näeme siis erinevaid palette, aknakesi, kust me saame siis lisainfot mudeli kohta või teostada mingid lisaoperatsioone. Ja see nupp Show Hide Palettes võimaldab meil linnukestega siis märkida nüüd erinevaid kasutajaliidese elemente, mida me soovime näha ja mida mitte. Hetkel on siis kõik siin linnukestega tähistatud. Aga meil ei ole mõtet hetkel seda nimekirja üle käia, sellepärast et me räägime nendest kasutajaliides elementidest mõne hetke pärast nii et naa. Ja see nupp Default võimaldab meil siis valida veel omakorda eelnevalt seadistatud kasutajaliidese seadistusi. Kui ma võtan siit näiteks Animation, pangem tähele, et see kasutajaliidese veidi muutub, kuidas on jaotatud siin need aknakesed. Ja kui ma olen leidnud endale sobiva variandi, et näiteks panen siit mõned aknad kinni, siis on mul võimalik see ka salvestada. Uuesti siin, kus on hetkel Animation, võtan Save Current Workspace ja saan anda sellele nimetuse. Näiteks panen minu töö keskkond, okei. Ja seejärel on ta siin nimekirjas olemas. Ma saan naasta vaikimisi töökeskkonna juurde, kui ma klikin siin Default peal. Aga kui ma juba tunnen ennast selles tarkvaras mugavamalt ja olen seadistanud need kasutajaliides elementid ümber, siis ma võin alati liikuda selle oma enda töökeskkonna peale. Võtan siit minu töökeskkond ja on näha siis, et näiteks siin vasakul pool enam neid aknaid lisaks ei ole meil. Nii et see on üks võimalus, kuidas kasutajaliidest ennast muuta selles tarkvaras. Nüüd Search tahvel võimaldab meil otsida siis kas 2D või 3D mudelis. Antud hetkel me oleme 3D mudelis. Näiteks kui ma trükkin siia mingi sõna aken, siis ma näen, kust nüüd seda sõna leitakse. Ja antud hetkel leitakse seda sõna siis 3D objektide nime seast. Ja kui ma klikin siin omakorda nüüd selle leitud vaste peal, siis näidatakse mulle visuaalselt, kus see objekt on. Jällegi võib analoogia tõmmata tekstitöötlus tarkvaradega, kus me saame otsida mingit teksti, arvu, pilti, siis siin me saame otsida 3D mudelis olevaid objekte. Ja juhul kui need objektid on siis lähtetarkvaras nimetatud, siis me leiame selle ka ülesse.
Siin on ka nupp Seek Design Content, mis eeldab, et me oleme võrku ühendatud. Kui ma klikin selle nupul, avatakse Autodeski veebilehekülg. Siit veebileheküljelt võib leida väga erinevaid disaini objekte. Siin on olemas vastavad filtrid, aga võin lihtsalt ka panna selle sõna siia sisse ja otsitakse mulle siis vastavaid 3D või 2D objekte ja saan neid siit alla laadida. Siin paremal pool on näha siis vastavad failiformaadid. Nii et selles mõttes kindlasti veebikeskkond siis, mida tasub külastada, et juhul kui mõni 3D objekt on puudu, siis äkki siin on olemas. Siin siis tuleb jälgida, mis litsentsiga need on. Üldjuhul on siin keskkonnas need tasuta ja võib siis kasutada neid igaüks. Ja viimane tahvel siin home paani peal on Assistance. Siin on siis üks nupp, kui ma Helpi peal klikin, saan avada tarkvara Help keskkonna, kus on siis lisa infot mõne omaduse kohta. Saan kontrollida, kas tarkvaral on uuendusi. Get plugins on nüüd selles mõttes olulise tähtsusega, et Autodesk Design Review ei ole mõeldud ainult TVF-failide või TVFX-failide avamiseks. Kui ma klikin siin Get plugins, siis on mul võimalik Autodeski lehe pealt näiteks alla laadida ka plugin, mis võimaldab Autodesk Design Reviewga avada mul DGN-faile, need on siis MicroStationi failid. Ja lisaks ka JTH-faile, mida kasutab näiteks Siemens PLM tarkvarad, muuhulgas siis ka Solid Edge, et siis nendest tarkvaradest tuua sisse 3D objekte või siis 3D tseeni. Kolmanda asjana võime leida siit ka Firefox add-on, mida siis saab kasutada brauseri pluginana, et TVF-faile saaksime vaadata otse brauseris koos lisatöövahenditega, aga sellest juba mõnevõrra hiljem.